Le prince William et l'icône du football britannique David Beckham réunis pour la bonne cause, pour la défense des animaux sauvages. Lundi à Londres, l'ancien international britannique est devenu l'ambassadeur de l'association United for Wildlife. Il a été nommé par le prince William en personne. L'association lance par ailleurs une nouvelle campagne contre le braconnage et le trafic d'ivoire. That was our first step, but we knew we needed to do more to bring this trade into the open. The illegal wildlife trade thrives because it is hidden, often invisible, making it easy for criminals to build and expand their violent greed. Déjà très proche de David Beckham, le prince William a décidé d'impliquer un peu plus la star du ballon rond britannique. It's devastating. It really is devastating. And we're in a world where our generation and the younger generation can really make a difference, and we need to do it now. Are we on side of the criminals, or are we on the side of the animals? I know what side we're all on, and I'm sure we know what side you're all on. On se souvient que David Beckham et son épouse Victoria avaient été invités au mariage du prince William et Kate Middleton le 29 avril 2011.